خارج الدول مدينة الرياض. تستغرق زمن رحلة من مطار الرياض حوالي ساعة و5 بهذا السعودية لبنان العسكري لازم بركب السيد شيراز وكابتن محمد نظيف الاسبرو كل فلايت نمبر 190 ولازم تكون خارج انترناشونال ايربورت الرياض. Our flight time to Riyadh will be 1 hour and 15 minutes on the 235,000 قبل مغادرة الطائرة يجب خلع الأحذية، ترك جميع الأغراض الشخصية، التوجه إلى أقرب المخارج ثم استخدام السياقة. توجد سترة نجاة في كيس تحت مقعدك أو إلى جانبه. عند صدور التعليمات البس السترة من جهة الرأس، اربط الحزام حول الخصر ثم شده حتى يكون محكما. عند المخرج انفخ السترة وذلك بسحب الشريطين إلى الأسفل أو بالنفخ في الأنابيب. لمزيد من المعلومات يمكنكم الاطلاع على بطاقة السلام الموجودة في جيب المقعد الذي أمامكم. عند جلوسكم في أحد الصفوف المجاورة لمخارج الطوارئ يتوجب عليكم قراءة التعليمات المتواجدة هناك. إذا أردتم أي مساعدة يمكنكم استدعاء أحد ملاحي المقصورة. استعدادا للإقلاع المرجو التأكد من أن تكون أحزمة المقاعد مربوطة وظهور المقاعد وملحقاتها في وضعها الأساسي وستائر النوافذ مفتوحة. يمنع التدخين منعا باتا ويشمل ذلك السجائر الإلكترونية، كما يمنع العبث بأجهزة الكشف عن الدخان داخل دورات المياه. شكرا لانتباهكم. السعودية تتمنى لكم رحلة ممتعة. Welcome aboard this Saudiya flight. For your safety and comfort, the regulations of the General Authority of Civil Aviation requires passengers to comply with lighted signs, posted placards, crew members' directions, and the following safety demonstrations. Please make sure that your hand baggage is stowed in the overhead compartment or under the seat in front of you. Exercise extreme caution when you open the overhead compartment to avoid falling of items. Placing baggage near the exit doors or in the aisles is not reasons. The use of the mobile phones and wireless devices is strictly prohibited. To use any other portable electronic devices, please inform one of the flight attendants. Your seatbelt must be fastened now. To fasten the belt, insert the metal fittings one into the other and tighten the strap. To release, lift the upper piece of the metal fitting and separate the two ends. In case of a decompression in the cabin, oxygen masks will drop in front of you automatically. Take the nearest mask immediately, pull it down, and secure it over your nose and mouth. Put on your mask before helping others. Keep your mask on until advised to remove it. In the event of an emergency, please assume the illuminate to guide you to the exit. Prior to leaving the aircraft, remove your shoes, leave everything behind, reach your nearest exit, and slide down. Your life vest is located under or to the side of your seat. When instructed, slip the life vest over your head, pass the straps around your waist, and adjust it at the front. At the exit, inflate the life vest by pulling the tabs down or blowing into the tubes at the top. Then follow the flight attendant's instructions. For more information, please read the safety card. If you are seated next to an emergency exit, please read the instructions illustrated there. If you need any assistance, don't hesitate to call one of our flight attendants. In preparation for takeoff, please make sure your seatbelts are fastened, seat bags and accessories are in their upright position, and all window shades are open. Smoking is strictly prohibited, including ضيوفنا الأعزاء، نستمع الآن إلى دعاء السفر، وهو من الأدعية التي كان يدعو فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم عند سفره. Ladies and gentlemen, the text you are about to hear is a supplication which Prophet Muhammad, peace be upon him, used to pray upon traveling. سبحان الذي سخر لنا
وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. تكلنا الله for flight tickets currently be seated for takeoff please. علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب